Hola chicos, esta es la segunda parte, pero mi primo intentó editar el video, pero no pudo. Diles por qué. Porque mi teléfono no tiene mucha memoria y no se lo podía mandar a su tablet, entonces era un poco complicado. Sí, así que solo le vamos a enseñar el resultado. Aunque, ¿sabes qué? Puedes poner el video aquí y lo voy a grabar desde aquí. ¿O ya lo borraste? No, ya lo borré, es que esta memoria puede morir y ya no podría seguir haciendo los videos de hace Bueno, y el que no estaba editado también. sí, también supo que se podía mandar porque el video era un poco largo, entonces no me dejaba mandar. Ok, pero aquí tenemos el resultado. Así quedó esta nieve, juntamos mi slime y el slime y mi primo quedó así. Podemos hacer muñecos de nieve. Pues también podemos hacer un muñeco de nieve, a ver quién hace el mejor muñeco de nieve. Sí, vamos a hacerles un video de eso ya que no se pudo por la falta de memoria de nuestros dispositivos. Vamos a sacar esto. Pero les prometemos que algún día le vamos a comprar unos nuevos dispositivos para mandarles los videos. Sí. Si es que los están viendo, ¿verdad? Y era muy gracioso el otro video. Sí, pero no lo podemos repetir, pero como no se puede, pero tal vez algún día podemos mandarlo. Bueno, mientras que sacamos esta nieve voy a cortar. Bueno, ya por fin nos sacamos. Esperanza, Todo de nieve en mi dispositivo. Pero bueno, primero yo voy a hacer mi muñeco de nieve. Lamentablemente no se ve muy bien en esta cámara. Sí, lo siento, es que no tengo un dispositivo de copia pirata. Solo a ese me pudieron comprar. Sí, ya que pues no estamos seguros de esto. Lo siento por el ruido, pero están arreglando la casa de mi prima. Sí, es que tal vez cuando muera esta casa sea mía. Ajá, claro. Sí, es un buen chiste. Bueno, a mí me pareció un buen chiste. Ajá, bueno, por lo menos podemos hacer bolas de nieve. Sí, pero no puedo sostener. Bueno, voy a intentar sostener la cámara al mismo tiempo que voy a intentar hacer bolas de nieve. Así que está muy difícil. No sé si hoy puedo ver. Bueno. Ay. ¿Qué pasó? Ay, no sabemos, pero esto cuenta un poco porque no se puede mucho hacer esto. Bueno, ya sé. Vamos a intentar, me apoyé con una cosita. Ay, no lo siento, pero es un poco difícil controlar. Bueno, Bueno, no sé si ahí de muy bien, pero... perdón por las papas fritas, es que estábamos comiendo, porque teníamos. Ay, no, esto no es papas fritas, son más hard. Perdón por la ropa, pero cierta persona dejó su ropa y que no fuera nada. Es que es cierto, así como a las 12 o 2 de la mañana. Tú te cortaste a las Tú te acostaste a la 1:30, no sé cuánto. Pero sí, ahora vamos a hacer un muñeco de nieve con esta. Sí, no, desvelamos ayer, lo aceptamos. Sí. Lo siento por no hacer el video que hicimos. Tal vez no le hicimos, pero no pudimos porque ya estaba muy cansada. Sí, y vamos a grabar un video haciendo slime, pero ese slime que bien, pero estábamos un poco cansados y mejor miramos videos. Y además ya era muy noche y nuestros padres no nos dejan y íbamos a hacer mucho ruido, entonces tal vez nos despertábamos y nos podían venir a regañar, entonces mejor no lo hicimos. No sé si fue en la segunda parte o en la primera, pero lo voy a decir otra vez. Que vamos a hacer un tour con la casa de mi amiga, de mi prima. Es que me confunde mucho. No importa. Ay, esto no sirve. Tendría que hacer nieve de verdad. Ay, ¿cómo quisiera que nevara aquí? Aquí, porque no nieva, pero es muy divertido jugar con nieve artificial. Sí, por lo menos es casi lo mismo que se Voy a hacer un ángel de nieve de mano. Ay, imagínate que hicieron los ángeles de nieve.
eh, quedó un poco, no sé, quedó un poco que se hacen figuras, pero se destroza si lo tocas. Que como juntamos nuestras slimes, pero como usamos 2 pañales y no era suficiente slime para hacerlo así como para que se juntara la nieve. No sé si logran oír porque ahí están trabajando, pero se oye crunchy. Esperen, voy a esperar. Vamos a hablar un poco más para que tal vez así nos escuchen. Creo que sí nos escuchan, pero escuchan más al ver. Creo que ya nos vamos a despedir porque ya casi no tiene, ya casi llega a los 6 minutos. Bueno, Tal vez adiós. hagamos una tercera parte. Tal vez lanzándonos bolas de nieve. Sí, pero sin mostrar nuestras caras, porque sería un poco... No lo sé. No sé, no puede ser todo, ya son como la 1 y aún no nos hemos cambiado. Ay, no, qué vergüenza. Bueno, primero nos cambiaremos y ordenaremos aquí porque miren cómo está. Sí, está un poco sucio, es que estamos jugando. Sí, miren cómo está la cama. Miren cómo está aquí. Aquí tenemos comida. Parecemos que no hemos salido desde hace mucho tiempo. En verdad no hemos salido desde hace mucho tiempo. Es Bueno, cierto. ahora sí vamos a cortar el video porque si no, no Bueno, se lo vamos a poder mandar. sí, adiós. Adiós.